mae nôl ar ochr gwent. Mas mae'n dod I Turner. Mae'r esgellwr pendraw Taylor Dimmick wedi dod mewn yng nghanol y ca. Mae nôl ar ochr gwent unwaith yn rhagor. Turner a Dinon Ysbarty fas ydde fe. Y cyflen dod i'r blaen esgellwr, Matthew Donovan. Nhw sy'n pwyso, bel nôl ar y fflat eto i'r blaenwyr. Turner mas i'r canol I hysu. Cyfle eiraidd mae'n un wedyn ni yn y gornel I Taylor Dimmick. Mae'r cais wedi dod. Cais agoriadol y gêm wedi dod. Dyw 6 munud I fynd tan y toriad. Bygythiad syml pasio celfydd. Ac maen nhw wedi elwa. Cais yn y gornel chwith yn dod I Taylor Dimmick. Dyma'r symudiad. Turner mas y dathu i'r canol. Y pasio'n syml iawn, sgwlwch, a'r ysgellwr dim llawer o le gyda fe. I'r cefn mae hon yn mynd. Gwent I a hi. Yr blaen ysgellwr Jack Davies mewn i'r dwy'r hugen, y bel awr ar y llawr. Pierce. Gwylo ble mae Turner. Turner yn mynd a'i mas i'r chwydd. Bas yn cyrraedd James Hussey. Hwnnw'n ei cholli ddi. Dimmick ar gwaith cymoni. Nath yn dda hefyd. Cic bach bod drwodd. Honno ddim yn dod o hyd i'r dyn. Coleg Sir Gar ar gic hir lawr y ca. Cic a chwrs i'w un awr ar adlam mewn i'r dwy'r hugen. Cwrso nôl amdani ddim y ca'n cyn. Ar y drwy'r chwyth, mynd am yr yslus. Nare, os na cyfle mae'n un falle i bechgyn Sir Gar I ddangos beth maen nhw'n gallu gwneud. Rhediad gwych gan Jacob Clement. Lan o'r ddiochor e, mae'r ysgellwr de hefyd. Mae'n mynd am yr ysglis. Mae'r cais yn mynd I ddod i Rhys Davies. Mas o ddim byd. Rhediad gwych gan Jacob Clement. Y cymorth yn dod o Rhys Davies. A maen nhw wedi taro nôl mewn stael hefyd. Gwrth y masodiad. Gwych I wedi gwir gan y tîm cartre. Mae'n hollol gyfartal. Dyma'r symudiad eto. Sgwlwch ar yr hediad un. Ochr gamu nôl tu fewn. Mae'n athau yn gwmws yr un peth yn yr hanner cyntaf. Ble mae'r ysgellwr? Cofyn dod fel wybeth lan yr ysglis, torri nôl ti fewn ar yr ongl, dawnsio hibo, doi yr amddiffynwyr cyn croesi. Cais gwych! Cwrter awr wedi mynd yn yr ail hanner, maen nhw'n ennill cicos be fe ddo'r ysgrym na. Sean Pierce yn ywyddus i'w chymeryd i'n gyflym, Turner yn gweithio fe'i bwyllo, mynd am y pist rwy'n credu fydd y capten. Mewn gêm dait, bydd pob cic yn holl bwysig wrth gwrs. Nare, allai ddod I dîm ar y blaen y tro yma. Ond dwi'n mynd I gwrdd bel un mewn. Mae'n disgwyl yn cic dda. Mae honno'n llwyddo. Scott Turner yn dod I dîm felly nôl ar y blaen. O 8 I 7. Sgrym dda, Lewis yn mynd i'r dde. Dyn nhw'n tu fas iddo fe. Un ohonyn nhw yw Jacob Clement, y cefnwr. Hwnnw'n dod o hyd i'r mas i'r ysglis I Kieran Jones. Oedd yn disgwyl yn rhedwr twyllodris yn yr hanner cyntaf. Maen nhw hanner ffordd rhwng y dwy o'r hugen a'r linell gais na hefyd. Gwent yn cael ei cosbi. A'r beth fydd y penderfyniad tro yma? Gan y capten Jack Parry. A'i fynd am y pist neu lawr i'r gornel. A rwy'n credu bod Mitch Jones y tro yma a'r gwynt tu ôl iddo fe, a'r pist i'r chwith iddo fe, falle yn tymlo llawer mwy ffyddiog a gallai lwyddo tro yma. 6-7 metr mewn o'r yslis bellan yna, pist i'r chwith iddo fe, gwynt tu ôl iddo fe, ond eto gyd, mynd ti fas y postyn ar y dde bydd eisiau fe wneud trwy'n os wneud fe lwyddo. Disgwyl yn cip dda, dwi wedi tynnu mewn. Odi wir, mae wedi'i wneud I dda. Ar y teg iddo fe, Iros Evans yn cymrydwyo'r gic y tro yma gan Mitch Jones I ddod I dîm nôl ar y blaen felly.